Bagi Anda yang sedang mengalami batuk, flu ataupun pilek, dan banyak dahak yang ada di kerongkongan, gunakan resep ini, maka semua masalah itu akan teratasi. Selamat mencoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat SB ku semua. Semoga kita selalu diberikan kesehatan, keberkahan dalam menjalani hidup, serta rezeki yang melimpah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pada kesempatan kali ini saya ingin membagikan informasi resep cara menyembuhkan penyakit batuk berlendir, ataupun Anda sedang mengalami pilek, bersin-bersin, ataupun lendir yang ada di tenggorokan. Tentunya dengan bahan yang mudah didapat, alami, serta tanpa efek samping. Tapi sebelum itu jangan lupa dukung terus channel ini dengan cara like, subscribe, serta nyalakan notifikasinya untuk mendapatkan video-video terbaru dari channel ini. Dan jangan lupa share ke teman-teman, saudara, sahabat. Semoga channel ini bermanfaat bagi banyak orang. Nah, baiklah sahabatku, langsung saja bahan-bahan yang saya gunakan di sini adalah yang pertama adalah jahe, yang kedua adalah bawang merah, dan yang ketiga adalah bawang putih. Lalu bagaimana kita membuatnya? Simak sampai akhir ya sahabatku ya. Bahan ini akan kita jadikan untuk menjadi minuman yang berkhasiat bagi tubuh kita, terutama untuk menyembuhkan batuk, pilek atau bersin-bersin, dan untuk mengeluarkan lendir-lendir yang ada di tenggorokan. Yang pertama yang harus kita persiapkan adalah parutan kelapa. Ini parutan kelapa. Ini kunir ya sahabatku, bukan karatan ini. Kemudian kita kasih plastik di atasnya. Nah, kemudian kita parut saja bahan yang pertama, yaitu jahe. Kita parut di atas plastik ini. Gunanya plastik ini supaya nanti kita mudah untuk mengambilnya ya sahabatku. Plastik ini yang agak tebal plastiknya, bukan plastik yang tipis. Kita parut sampai semuanya terparut atau semuanya lembut. Nah, kalau sudah semuanya terparut jahe ini, kemudian kita ambil bahan yang kedua, yaitu bawang merah. Bawang merah kita juga haluskan atau kita parut saja. Nah, kalau bawang merah sudah selesai, kita parut juga bawang putih ini sampai halus atau semuanya terparut. Nah, setelah selesai kita parut semuanya atau setelah semuanya halus, kita persiapkan gelas. Lalu kita ambil semua parutan itu tadi. Kita ambil plastiknya begini. Nah, ini tadi gunanya plastik agar mudah diambil parutannya ini ya sahabatku. Kita ambil, kita masukkan ke dalam gelas. Lalu kita tambahkan air mendidih atau air panas secukupnya, kurang lebih setengah gelas lebih ya sahabatku. Nah, baiklah sahabatku, resep untuk menyembuhkan penyakit batuk atau mengeluarkan lendir yang ada di tenggorokan sudah jadi. Apabila Anda mengalami batuk, pilek, dan merasa banyak lendir yang ada di tenggorokan, gunakan resep ini. Diminum 2 kali sehari, pagi dan malam hari. Maka penyakit batuk dan pilek serta lendir yang berlebih di tenggorokan akan segera sembuh. Baiklah sahabatku, semoga resep ini bermanfaat. Marilah kita jaga kesehatan kita. Kalau bukan kita sendiri yang menjaga, lalu siapa lagi? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.